Kotoma aurianet na aparasia aarei na inyabuka ekisil lo ipolisin ko Teso, eŋarenok lu egelegela kesi ekenyakis ipolisin aisac aiyap adolere ne ejai ationis aisilar eijajatoi ka arokun ipokesio lu kwana lu kanu aitojokar aisomae kec. Apedosi lu amumu arai lu terrorist alomikin oni ipokesio kere. Atukurianut adiope na idumuni yesi ŋin. Na da apotu elipata cut ebe ekoto polisi opedo sometimes to respond, ne iswamaunitor ibore ka aitakanun, abe ejai nesit bala ejai ationis lale, ekoto polisi lucusi ojai anayuar ituŋa. Niyarekini yesi, epol oni lolo noi drug abuse o Uganda ne, iwanyunio ebe atumunakinet ŋes edisiak, kwesi lo amunaros anakiro na amata iboro lu eyaunete atiokis ajar kes. Okapana da eswamaun ationis paran, mam eumoitos arai ejai police. So epol oni mob justice, erai ituŋa alom na alomunitai keswamaun ationis kaŋ. Ituŋa, let people have trust in police. Emamei lolo ne trust ane ejaas ipolisin. Anu aŋun ainaki ayaun egap lo epol kidiŋ etuŋanan lo kede ipolisin. Acut apakio na ama aseta. Etapit ipolisin aba ewen ituŋa, acakak inyo motoka bala ekuko. Ba etuŋanan erai ediakar, sante erai inyo, erai etuŋanan. Ikoto eyaŋarit ŋes ne ejok kwape etuŋanan. Kele, so ibala ebe ekoto ipolisin oyote ikisila. Emoto inyo ni masa ejai, itamarete ebe ekonai, aisisianakin. Ekilo wani duŋ lo we, emas isepe ejai, itorite polisi jine. Inyo bona ajokis na ikotoro polisi ojaas. Ece parasa, polisi bola soro lokila kokop, natural calamities. Epote landslides, epote akalele. Ikoni polisi isisianakinai, ekero na rescue mission. Kiri bodo ebe atupite ethics, a code of ethics. Ikoto bodo mwacete, ejulakini bodo ice. Ebe polisi no tenda isisianakin ituŋa ocagoi. Naarai ice sawa ituŋa, ewenio naarai ituŋa ijenete lebe da swam. Alimokini ateker ebe ida adumuni aineranar nejok kede polis, idausi ainakin kesi aomisio kosi, arai ainerun napa ajok noi napatana, it was a free atmosphere. Apotu si alimokis kesi ebe atice epakio epone lo iswamatar kesi amuna ekiror kec ane ejaas ituŋa. And we saw one of them as the issue of cyber crime, which is on the rise. We wanted to see a modern police force where there is more use of technology in handling crime. And Konye lo idararoroi kwape eraban lo ipolisin kokide nako Kyoga, korai da arucokiniton ituŋa keda ipolisin John Robert Tukei, nesi abu isinyikoik ituŋa ebe atiokisio ace lomunitos kowai kalo ekadakada. Adautu kesi atukun aomisio nu eomitos kesi. Ebe epedorete aiŋarakin apugan ketupi iboro ŋun. Ebuni polis apedor asipokin aijanakin ituŋa ejok. So, ekoto polis okere ŋina atipet. Ebo, erai ŋol ekosipel lo isomaene so, konye ekadakada ace apak ŋes amina ajaut. Ne oibuga lo Soroti, nepete adope motoka bon ejai. So, kedumuna motoka ŋina adopet ejai ekera ne ekeri, poloke ejauni ayapio. Ŋesi ijenitor so bon ebe ojaun ituŋa atitiŋ kede aitijenikin polis akiro toma apak. Ijai boso adebala bon ebe ituŋa lu aŋin paana kesi polis nilusonit. Apoleke imorikikiton kere nepepei aitiji abejantu na epone aŋun. Kanuka TV East, Solomon Eramu koibuga Soroti.